Today is a very special... Merhaba arkadaşlar. Eko parantez içi Games'e, yani Amerikan Oyunlar parantez içi Games'e hoş geldiniz. Bugün yine Mavi Tenimiz Thomas ile birlikte dolaşıyoruz. Bakalım neler gelecek. Ve bu oyunun sorununu hala çözemedim. Dış ses nedense yok. Ama yine de bu işi çözeceğim. Evet, burada bu itfaiyeci kamyon bizi yıkayacak.
Arkadaşlar bir önceki kısımda hepsinin kilidi açıktı. Ne olduysa tekrar kilitlenmişler ya. Neyse. İlk önce bu James's Boulder Escape. Bunu almayı düşünüyorum ilk önce. Ama aslında hata da benim. Bir önceki kısımda keşke diğer trenlerden bir tanesinin bari bir eşyasını alsaymışım. Neyse artık. Hallettim bile. Ben her şeyi halledim. Aslında şimdi sorun anladım. Bir girişimde açık, bir girişimde kapalı ama neyse artık. Bunlar da diğer 75 oyuncaklar işte. Anlaşılan bugün şans benden yana. Ne seçsem hemen yakınımda oluyor ya.
İşte burada da diğer oyunlardan var işte. Bu oyunu ben daha önceden oynamıştım. Kanalın ilk videolarındandı. Kardeş, Liban diğer tarafta. Bu eleman kırmızı değil miydi ya? Niye olmuyor ya?
Evet, o yolcu işini boş verin. Ben düzelttim onu. Şimdi meydana heykelimi dikin. Sizce düdük nasıl? Güzel diyenler videoyu beğenip kanalıma abone olsunlar.
oldu ama neyse artık. Allah kahretmesin ya. Arkadaş sonbahar geldi, benim haberim yok. O kırmızı sarı ağaçlar ne öyle? Bu elemanın benim kırmızı trende kanka olduğunu bilenler yorumlara yazsın. Tamam, kalanlarını ben hallederim. Hadi görüşürüz.